Hello bayarok ti target KOKBOROK channel no lamsongbo tini 4 tarik 11 March 2023 ni narongno house ending tai guti rina thangi tong bayasong narok channel o katal hongoi nai tongo ang channel no subscribe khai di tai bell icon click khai notification marma jar khai tong ni bayasong tai video no puilan sumi paithak jora nai di engke sinarok bujenai engke success manai engke video no sajak angke share khai di tai bell icon no click khai toni engke bayasong chung miyapura narok gutio second round no success wngkha engke je play khainai rok borok success mankha je play khaiya rok borok success manliya engke bayasong norok no ang saptao sabrom no success rwi tongo salsa sulsu mix songo tai barbaki efar yakha esaro norok success rwi tongo engke bayasong omai ke norok success naiwi tongkha angkai manna muchui tongkha angkai channel no subscribe khai di tai bell icon no click khai notification manma jar khai tongdi engke bayasong norok jodi saptao norok booking guti thangna muchukha angkai engke norok no booking guti jodi thangna muchukha angkai norok membership nai mano membership nawi norok booking guti play khai mano saptani bagwi engke saptani bagwi booking guti no rijago engke norok sajak saptani booking guti thangna angkhe norok join button o click khaiwi norok ni je hamjakmani abo norok nadi bayasong tini ni house wngkha de 3 tai it house bayasong norok sajak angkhe play khai mano chajakhe norok play ta khai di engke ending wngkha de 3 tai 1 engke bayasong tini ni house ending norok nungui mankha na open post 3 tai 8 tai ending wngkha de 3 tai 8 engke bayasong norok abo chajakha angkhe play khai mano norok kom khai no play khai di asuk kwbang play ta khai di norok kwbang play khaikha hwnkhe ulo loss wngnai loss wngkha khe norok cover khai manai ni tuknai kisa kisa kai no play khai di tei kwbang khai norok play ta khai di bayasong engkai normal guti norok nungui mankha na jori chung tini normal guti no success wngya hwnkhe chung next time o bo chung play khainai 3 din play khainai jete success maya chak engkai norok nai nai di 898443922458223404 engke bayasong norok sajak play khai mano chajakhe norok play ta khai di tini salo normal guti no engkai normal guti chung miyapura sikana o no success mano tini kom khai no norok play khai manai engkai booking guti norok nungui mankha na norok chajakhe play khai di chajakhe play ta khai di booking guti no engkai je booking guti play khai tongnai rok abono no play khai toni ar play khaiya rok play ta khai di bayasong norok nungui mankha na booking guti no engkai norok chajakhe angkhe play khai di chajakhe norok play ta khai di engke bayasong abo 10 din norok no play khai di hinmani takfano 10 din wngya ko ah bagui norok booking guti thwngnai rok hwnkhe abono no play khai tongdi je membership naiya rok engkhe membership najak rok norok ni bagui wngwi wngkhe membership o no guti fainai ar jodi membership o guti faiya hwnkhe norok thwngya yogo ar jodi o guti no thwngnai hwnkhe norok kom khai no thwngdi hit tak khai ta thwngdi norok hit thwngwi loss wngkha hwnkhe to no khaina kwrwi engkai membership nog no next saptao se next week o se norok booking guti mansinai engkai norok o saptao tini last tini norok mangla engkai norok thwngna muchukha hwnkhe kom khai no guti no thwngwi mano ar jodi thwngnani muchuya hwnkhe norok tathwngwi engke membership nanai rok no swkang ang koina muchugo support o jodi kebo join wngwi tongkha hwnkhe aro kuno number manglak support hinkhe kaisa norok channel o hamjagwi chubamu mansi khlainai ar jodi norok number nanai house nanai guti nanai khe aro level o tongo hinkhe norok abo
ni hisabono norok join wngdi hingke si norok mannai norok aro.